אוי. כן אויף איז השם סימן אחד כי אויף איז ממצוא מדוגם ופהמס כדוגם נבלים למעלה ופהמס מעופם וכן אלה תינין שחיטה ואלה אין תינין שחיטה כלל כנ"ל ואויף איז נבלים מן הקוק און חינוך זיין מבית ממים ואופה אין מצוא ביניהם וכן נחשבים סימן אחד. כי אויף איז בעלי כנפיים הם בין גדר אדם שבחינת דעת ובין גדר בהמה שבחינת בהמיות בחינת שבעים אמות כנ"ל. ומוסר אדם מן הבהמה היא הדיבור שבחינת דעת כי הדיבור היא תלוי בדעת כי ידיע כמו שכתוב במשנה ב' בפיו דעת יסבינו והבהמה אין לו דיבור ודעה והעוף היא בחינת ממיצה ביניהם כי רוח שבכנפיהם והעוף היא בחינת ממיצה ביניהם כי רוח שבכנפיהם או שעל ידי זה יש לו להם כוח להעיף ולפרוח היא בחינת רוח הדיבור היינו שהעופות יש להם יתרון מן הבהמה ששם רוח הדיבור כבוש וסתום לגמרי והעופות כבר עולה בחינת רוח הדיבור על הכנפיים יש להם כוח להעיף כי הכנפיים הם בחינת דיבור כמו שכתוב רבינו בסימן ס"ג בחינת קהלת י' ובעל כנפיים יגיד דבר נמצא שהם למעלה מגדר בהמה וסמיכים יותר לגדר האדם שמעלתם היא בדיבור כנ"ל כי בהמה הולכת על ארבע על ידיה ורגליה כי אין לה בהמה ידיים כלל מאחר שאין להם מאחר שאין לו בחינת הדיבור כלל כי הדיבור היא בחינת ידיים ושם מקום הדיבור בבחינת כאשר דיבר השם ביד הנאמר במשה שאר נביאים כמו שפירש רבינו נרא יאיר סימן נ"ו נחמן כי חמשת רצועות הפה הם בחינת חמש אצבעות שביד כניבה בסימן ל"ח. ובבהמה ירדו הידיים והדיבור לגמרי עד שאין לו שום דעת עד שאין לו שום דעת ושום דיבור והולכת על ארבע, אבל העוף אינו הולך כי אם על שני רגליו, ומבחינת שתי הידיים ששם תלוי הדיבור נעשה מהם מזה כנפיים שהם למעלה על הגוף וסמיכים וקרובים לבחינת ידיים והם מבחינת דיבור בבחינת בעל כנפיים יגד דבר כנ"ל בבחינת יחזקאל א' ידי אדם מתחת כנפיהם כי בחינת ידי אדם מלובש בכנפיים ששם בחינת הדיבור שזהו רוח שבכנפיים על כן מחמת שסמיכים לגדר אדם שבחינת דיבור ודיו על כן מחמת שסמיכים לגדר אדם ועל כן מחמת שסמיכים לגדר אדם שבחינת דיבור ודיו רחוקים קצת מגדר בהמה כנ"ל על כן אין שם כל כך אחיזה ורעש של שבעים אמות שהיא הפך מבחינת אדם כנזכר לעיל כמה פעמים. כי הרע הכולל הנ"ל היא בחינת בהמיות ממש שאין בו שום דיבור ודיו. כי הרע הכולל הנ"ל היא בחינת בהמיות ממש שאין בו שום דיבור ודיו. אוי! כי העופות שהם בין אדם לבהמה כנ"ל כן אין הרע הנ"ל נכס בהם כל כך. ועל כן שחיטותם בסימן אחד בלבד שהיא חצי שחיטו שבהמה כנ"ל. ועל כן העופות על ידי עפיפותם ופריחותם הם מסוימים מארץ ונעלמים מן העין קצת כי אין עין, כי אין עין של אמות, של אמות שולטת בהם כל כך, כי הם רחוקים על פי רוב מן עפר הארץ, שם עיקר אחיזת השבעים אמות כנ"ל, כל זה על ידי עפיפותם, על ידי כנפיים הנ"ל שבבחינת דיבור הסמוך לגדר אדם ובבחינת דעת כנ"ל, שעל ידי זה הם עופפים ומתרוממים מן עפר הארץ, שם אחיזת השבעים אמות הנ"ל, כי הם פורחים כי הם פורחים באוויר ונעלמים מן העין, ואין העין שולטת בהם כל כך כנ"ל, כי העופות הם מבחינת מלאך הממיצה בין השבעים איסורים ובין קדושת ישראל, מבחינת עץ הדעת טוב ורע. הממוצע בין השבעים שרים ובין קדושת ישראל בבחינת עץ הדעת טוב ורע כי המלכים נקראו בעלי כנפיים כמו שכתוב רבינו בני לידע בסימן י"א לך לך נחמה על מאמר רבותינו ז"ל עוף אחד יש בקרקע הים וכו' או שהיא בחינת מלאך בחינת מט"ט שהיא בחינת משנה בחינת עץ הדעת טוב ורע כשר ופסול וכו'. בחינת תרגום שהיא ממוצע בין לשונות של שבעים שרים הנ"ל שהם שבעים אומות שהם בחינת בהמות ובין לשון הקודש. שהם שבעים אומות שהם בחינת בהמות ובין לשון הקודש שהיא בחינת קדושת ישראל כי לשון הקודש נמצא בישראל ועל כן הכשרם בחצי שחיטה של בהמה דהיינו סימן עכו כנ"ל. אוי! נאך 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 אומאן. ט ועל כן כל זמן שלא יצא הולד לאוויר העולם אין טעון שחיטה ונפטר בשחיטת אמו. כי עדיין בבחינת עיבור שהוא נעלם ונסתם מן העין מבחינת שבעים אומות הנ"ל על כן אין צריך שחיטה כנ"ל וזה שגזרו רבותינו ז"ל להצריכו שחיטה כשהפריס על גבי קרקע. חולין ע"ה עמוד ב'. כי לאחר שכבר יצא לאוויר העולם ועמד על גבי קרקע על עפר הארץ הנ"ל ששם אחיזתם אף על פי שמדאורייתא אינו צריך שחיטה כבר נפטר בשחיטת אמו. אף על פי שמדאורייתא אינו צריך שחיטה כי כבר נפטר בשחיטת אמו אף על פי כן צריך לשחטו משום מראית העין, היינו בחינת מראית העין הנ"ל שתלוי בו על ידי שהפריס על גבי קרקע עפר הארץ הנ"ל ועל כן פש נח נח נחום ועל כן צריך שחיטה שיהיה תיקון כנ"ל. אוי טאטע נח נח נחום יוד וזה בחינת איסור אבר שיצא ממחיצתו תיכף שיצא לחוץ לאוויר העולם הזה נעשה מיד על ידי ששולטת עליו עין הרע של שבעים אומות כנ"ל ואין לו היתר אלא בשחיטה שהיא החתמתן כנ"ל מאחר שזהו אבר אין לו שחיטה כמובא בשולחן ערוך סימן י"ד עיין שם על כן נאסר לגמרי באיסור אבר מן החי. אין שחיטה אלא מן הצוואר כנ"ל. זה שלמדו רבותינו ז"ל חולין ס"ח עמוד א' איסור זה של אבר שיצא ממחיצתו בפסוק כי בשר בשדה טרפה וכו' כי הוא בחינת בשר בשדה טרפה ממש בחינת כי בשדה מצאה כנ"ל או דהיינו שיצא לחוץ מן הגבול שנסתם ונעלם היינו שיצא לחוץ מן הגבול שנסתם ונעלם בו מן העין כנ"ל. היינו שיצא לחוץ מן הגבול שנסתם ונעלם בו מן העין כנ"ל ואז הוא בחינת טרפה ממש שנאחזין בו בחינת השבעים אומות כנ"ל ואין תקנה אלא בשחיטה במקום ששייך תיקון השחיטה כנ"ל. היינו שיצא לחוץ מן הגבול שנסתם ונעלם בו מן העין כנ"ל. ממש. אוי! איך האב בבחינת שבעים אומות. כי נאחזין בו בבחינת השבעים אומות. היינו שיצא לחוץ מן הגבול שנסתם ונעלם בו מן העין. הלכה ג' אין מאמר המתחיל. הלכה ג' אין מאמר המתחיל דק שיש מחלוקת וכן נאמר בפסוק תהילים צ"ב וקוים עלי מרעים תשמענה אזני אזני צדיק ותמים יפרח בחילה עיין שם כל המאמר עד סוף סימן רע"ז והוא קשה להבינו לכאורה כי אין מבואר שם החיבה והסמיכה שיש לשבת מכל הענין הנאמר שם מחילול שבת שתיקה מחילול שבת היכי מקושר לענין הנאמר שם תחילה מענין המחלוקת דקדושה שמסכם מחלוקת דסטרא אחרא שבחינת היכלי הטמנות עיין שם היטב כי הדברים סתומים שם כי לא ביאר רבינו שהחיבה וקשר לענינים הנ"ל איך הם קשורים זה לזה א' הנראה כי מה שנאמר שם שאין הדין נמתק אלא בששו על כן עיקר תיקון המחלוקת דסטרא אחרא שבחינת היכלי הטמנות היא על ידי מחלוקת דקדושה שהיא שורש המחלוקת עיין שם באמת גם המחלוקת דקדושה בעצמה צריך המתקה והכרעה על ידי השלום כי כשיש מחלוקת אפילו דקדושה אזי אדרבה הם יכולים לינוק משם חס ושלום. כשיש מחלוקת אפילו דקדושה אזי אדרבה הם יכולים לינוק משם חס ושלום אבל עיקר תיקון שנסתלקה מחלוקת דסטרא אחרא על ידי מחלוקת דקדושה שהיא שורשם היא רק מחמת שמחלוקת דקדושה אינה מחלוקת כלל. על ידי מחלוקת דקדושה שהיא שורשם היא רק מחמת שמחלוקת דקדושה אינה מחלוקת כלל והאמת רק אהבה ושלום גדול כי מחלוקת דקדושה יש לה הכרעה ושלום על כן על ידי מחלוקת דקדושה נמתק מחלוקת דסטרא אחרא מחלוקת דקדושה נכללת בשלום ונתבטל כל מחלוקת. עיקר השלום שבמחלוקת היא על ידי שבת בחינת שבת שלום כי שבת עושה שלום בין המחלוקת כי המחלוקת דקדושה היא בחינת ששת סדרי משנה בחינת עשה מיטה טמא וטהור פוש פושה פסול בחינת ששת ימי החול ועיקר תיקון ששת ימי החול על ידי שבת כי שבת עושה שלום בין המחלוקת דקדושה שהיא בחינת ששה סדרי משנה בחינת עשה מיטה וכו' ועל ידי זה נתתקן ועל ידי זה נתתקן ששת ימי החול שמהם יונקים מחלוקת דסטרא אחרא. ונמצא שעיקר תיקון המחלוקת דסטרא אחרא שיונקים מששת ימי החול נתתקן על ידי מחלוקת דקדושה שבחינת ששת סדרי משנה עיקר תיקון זה היא רק על ידי שבת שלום כנ"ל. עיקר כבוד שבת הוא החילה כמבואר שם בדברי רבינו אין הערה י' ע"ח כמובן בשביל זה עיקר הקדושה שצריכים להמשיך. בשביל זה עיקר הקדושה. בשביל זה עיקר בשביל זה עיקר הקדושה שצריך להמשיך קדושת שבת על ששת ימי חול ועיקר בעניני אכילה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל ביאור אות ז עמוד א' על שמאי הזקן שכל ימיו היה אוכל לכבוד שבת מצא בהמה נאה יאמר זו לכבוד שבת וכו'. כמו שכתוב בשמות כ' זכר שומר שבת לקדשו. אוי זכרנו אחד בשבת וכו' כמו שפירש רש"י בחומש נמצא שעיקר הקדושה שצריכים לקדש ששת ימי חול להמשיך עליהם קדושת שבת בענין אכילה שעיקר מה שצריכים להמשיך שעיקר מה שצריכים להמשיך קדושת שבת ששת ימי חול רק בשביל לתקן מחלוקת דסטרא אחרא בחינת היכלי הטמנות שנסתלקן על ידי קדושת שבת כנ"ל ואלה היכלי טמנות הטמנות הם בחינת ניצוצות שנפלו על ידי שבירת כלים שמשם יניקתם כידוע. ואלה הניצוצות נפלו בכל מיני מאכל. ועיקר כוונת האכילה לתקן ניצוצות אלו שנפלו על ידי חטא אדם הראשון שאכל מעץ הדעת טוב ורע. בחינת מחלוקת כי על ידי חטא עירב טוב ורע. איסור היתר וכו' שמשם באים כל מיני מחלוקת ועל כן עיקר התיקון על ידי האכילה וקדושה. שעל ידי זה מתקנים ומעלין ניצוצות. שעל ידי זה מתקנים ומעלין על כן עיקר התיקון על ידי האכילה וקדושה. עיקר התיקון על ידי האכילה וקדושה. שעל ידי זה מתקנים ומעלין ניצוצות דקדושה. שעל ידי זה מתקנים ומעלין ניצוצות דקדושה שנפלו על ידי פגם האכילה של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת טוב ורע כנ"ל ועיקר התיקון היא על ידי שבת שהיא בחינת השלום שעל ידי זה נתתקן המחלוקת כנ"ל שעל ידי זה נתתקן בחינת היכלי. על ידי זה נתתקן בחינת היכלי התמידות שהם בחינת הניצוצות הנ"ל. שנפלו משם כנ"ל כי עיקר תיקון חטא אדם הראשון היה על ידי שבת כמו שאמרו רבותינו ז"ל, זוהר תהלים ק"ח עמוד א', ששבת עוון עילאה עליו וכו' ועל כן צריך להמשיך קדושת שבת ששת ימי חול על ידי אכילה דייקא כנ"ל, ולתקן ניצוצות שנפלו במאכלים. ולתקן ניצוצות שנפלו במאכלים מצד טוב ורע. זה בחינת אור היכלי התמידות שנתערב שנתערב ונתחלף טוב ורע רע וטוב שזה בחינת מחלוקת כנ"ל לתקנם על ידי קדושת שבת שלום שהוא מתקן המחלוקת כנ"ל זה בחינת מה שכתוב בינו נרו יאיר נחמתך כמוה שחילול שבת הוא תיקון לחילול שבת חילול השבת הוא שמאיר בחינת ששת ימי חול בשבת על ידי שעושה איזה מלאכה ל"ט מלאכה שבחינת ששת ימי חול בשבת נמצא שפגם חילול שבת הוא שמאיר בחינת מחלוקת בחינת ששת ימי החול בשבת. על כן התיקון הוא על ידי אכילת שבת, כי על ידי אכילת שבת, על ידי זה מתקנים בחינת היכלי התמידות, בחינת מחלוקת, כי אכילת שבת מעלה ומתקן כל האכילה של כל ששת ימי החול שאוכלים לכבוד שבת. על ידי זה מתקנים ומעלין הניצוצות מהיכלי התמידות כנ"ל נמצא שאכילת שבת מתקן ששת ימי החול, על כן הוא תיקון לחילול שבת שבחינת גם ששת ימי החול. שמאיר בשבת חס ושלום על ידי איזה מלאכה מל"ט מלאכות שבחינת ששת ימי החול כנ"ל. נמצא שמקושר היטב ענין אכילת שבת שמכפר על חילול שבת. כתוב רבינו שם לענין הנאמר בתחילה הפסוק מקום להם ולהם תשמעון אזני שמחלוקת דקדושה מתקן מחלוקת דסטרא אחרא בחינת היכלי התמידות בחינה שם ככולא חד וגם תיקון זה עיקרו על ידי שבת שלום כנ"ל. וזה ענין בשר שנתעלה מן העין כי בשר שנתעלה מן העין ואז חיישינן שנתחלף ונאמר בהיתר באיסור ועל כן אסור לאכלו היינו שיש לנו חשש ששלטו בו חס ושלום נכנס היכל התמידות שהם חשודים להחליף שהוא מההיתר באיסור וטוב ורע וכו' כי מאחר שעיקר תיקון הבשר בשר זה מקושר היא שאנו מוציאין אותו מהיכלי התמידות על ידי שאין תיקונים שאנו עושים דהיינו שחיטה וכיוצא כי כל כדי לתקן ולהזין ניצוצות שנפלו מזה החי מוציאים מהיכלי התמידות כי זה כוונת כל המצוות והתיקונים שעושים הכל כדי לברר להעלות הניצוצות מהיכלי התמידות ובשביל זה סכין השחיטה נקרא חליף לשון חילוף כי על ידי השחיטה מעלין ומוציאין הנפש החי מן החילוף והתמירה שהיה עד הנה בהיכלי התמידות עד שנחלף ונאמר אדם בבהמה כי זה הנפש המגולגל היא בחינת אדם נתגלגל ונחלף בבהמה על ידי ששלטו בו היכלי התמידות. על ידי השחיטה על ידי השחיטה מוציאין הנפש משם וחוזר למעלתו לבחינת אדם, על כן נקרא הסכין חליף כי הוא חוזר מחליף ומתקן למעלה מבהמה לאדם, כנ"ל ואז הכשר הבשר באכילו על ידי אז הכשר אז הכשר הבשר באכילו על ידי שנתתקן ויוצא מהיכלי התמידות ומאחר שזה הבשר העיכוב שתחילה בהיכלי התמידות. אוי, על כן תיכף כשנתעלה מן העין אנו חוששים פן שלטו בו היכלי התמידות. אנו חוששים פן שלטו בו היכלי התמידות ונתחלף בהיתר באיסור. ונחושן פן שלי בהיכלי התמידות ונתחלף היתר באיסור הוא אסור באכילה. ג וזה שנקרא בשר נתעלם מן העין כי התורה הקדושה היא בחינת טנטו, טמון נקודת תגין אותיות. תלת גוונין דאינה בת עין כי כל המצוות כי כל מצוות התורה היא בחינת תיקון העיניים כי עיקר השבירה היתה באור העיניים כמובא בעץ חיים על כן עיקר על כן עיקר תיקון על ידי התורה שבחינת תלת גוונין דאינה היא בת עין. כי זה ידוע שכל מצוות התורה הם לתקן ולהעלות הניצוצות שנפלו בשבירת כלים על ידי אור העיניים. עיקר התיקון הוא על ידי בחינת עינא חד דרחמי. להעלות הניצוצות שנפלו בשבירת כלים על ידי אור העיניים, ועיקר התיקון הוא על ידי בחינת עינא חד דרחמי, שבחינת מצח הרצון, שבחינת אורייתא דעתיקא סתימאה, שיתגלה לעתיד, שהיא שורש התורה של עכשיו, ועל כן על ידי מצוות התורה הקדושה, שבחינת תלת גוונין דאינה בת עין. על ידי זה ממשיכים בחינת עינא חד דרחמי, שבחינת מצח הרצון, שהיא תיקון של שבירת כלים. שהיא תיקון של שבירת כלים. עיקר התיקון על ידי מצח הרצון, שבחינת עינא חד דרחמי כמובא. על כן, שבת היא שקול כנגד כל תורה כולה כי שבת היא שין בת שין בת שין תלת גוונין דאינה בת עין ועל כן היא בחינת כללות התורה כנ"ל כי גם ציצית שקול כנגד כל התורה כי גם ציצית היא בחינת עיניים בחינת שין בית מציץ מן החרכים כמו שכתוב רבינו נר יאיר סימן ז' הלכת נחמון ועל כן נאמר בציצית במדבר ט"ו וראיתם אותו וכו' ולא תצורו וכו' אחרי עיניכם וכו' כי ציצית היא תיקון העיניים שזה בחינת כללות התורה כנ"ל וזה שנסמכה פרשת ציצית לפרשת מקושש מקושש כמו שפירש רש"י שם וזה שנסמך מחלוקת קורח. וזה שנסמך מחלוקת קורח לפרשת ציצית, כמו שאמרו רבותינו ז"ל תנחומא קורח כי קורח הלבישן טליתות שכולן תכלת, על ידי זה חלק על משה עיין שם, כי עיקר אחיזת מחלוקת קורח שהיא מחלוקת דסטרא אחרא שבחינת היכלי התמידות, על ידי פגם ציצית, דהיינו פגם עיניים. דהיינו פגם עיניים כי מפגם עיניים משם נאחזת מחלוקת דסטרא אחרא שבחינת היכלי התמידות שבו משבירת כלים שבחינת היכלי התמידות כי מפגם עיניים משם נאחזת מחלוקת דסטרא אחרא שבחינת היכלי התמידות שבו משבירת כלים. אוי, שהיה על ידי פגם אור עיניים כנ"ל, ועל כן קורח פגם בתחילה בציצית שהיא תיקון השבירה ותיקון המחלוקת כנ"ל ועל ידי זה היה לכוח. ועל ידי זה היה לכוח לעורר מחלוקת דסטרא אחרא שבחינת מחלוקת קורח כנ"ל וזה שמבואר למעלה ששבת תיקון היכלי התמידות. זה שמבואר למעלה ששבת תיקון היכלי התמידות. שבחינת מחלוקת דסטרא אחרא. וזה שמבואר למעלה ששבת תיקון היכלי התמידות שהם בחינת מחלוקת דסטרא אחרא. שבת בחינת עינא חד דרחמי, אז בשבת מתגלה בחינת מצח הרצון, בחינת עינא חד דרחמי, עיקר התגלות בזמן המנחה של שבת, וכן הזהירו רבותינו ז"ל ביותר על אכילת סעודה שלישית, סעודה שלישית, כי אז עיקר התיקון של כל הניצוצות על ידי מצח הרצון. כי אז עיקר התיקון של כל הניצוצות על ידי מצח הרצון. כי אז עיקר התיקון של כל הניצוצות על ידי מצח הרצון. בחינת עינא חד דרחמי שמתגלה אז, שמתגלה אז שתיקון כל הניצוצות הנפולים כנ"ל, נמצא שעיקר תיקון כל המאכלים, היא על ידי מצוות התורה. היא על ידי מצוות התורה שעל ידם נמשך ונתגלה בחינת עינא חד דרחמי. בחינת שבת שעל ידי זה נתתקן הכל ועל כן. זה הבשר שלושה מינים מבחינת היכלי התמידות עד שיש שער שנחלף ונאמר, אוי, שזה בחינת ששלטו בו היכלי התמידות כנ"ל. ונאמר, זה בחינת ששלטו בו היכלי התמידות כנ"ל. על כן הוא נקרא בוסס מתעלה מן העין, מן העין דייקא בבחינת עלה מבחינת עינא חד דרחמי, כי התיקון כנ"ל, כי כששומרין אותו על פי מצוות התורה, על ידי זה נמשך בחינת עינא חד דרחמי, ונתתקן כל הניצוצות שנפלו בזה הבשר, ועכשיו כשתפילתו ממנו היא בחינת שנתעלה מן העין, אינה עילאה שלא נתתקן על ידו. אינה עילאה שלא נתתקן על ידו. שלטו בו היכי עצמיות על ידי שלא נשמע ולא שמו עליו עין, כי צריכים לשמוע ושמים עליו עין על פי מצוות התורה. על ידי זה ממשיכים בבחינת עינא חד דרחמי שמתקן הכל כנ"ל ברוך השם לעולם. אמן ואמן השם הטוב יכפר. הלכות חלב השם הטוב יכפר. הלכות חלב ודם, הלכה א' על פי התורה, טבילה חבקוק, בסימן י"ט הנזכר לעיל, והלכות שחיטה הלכה ב' על פי התורה ויהיו הם הריקים, בסימן י"ז הנזכר לעיל, והלכות טריפות, הלכה א' א' ז, בחינת איסור חלב, כי עיקר החלב היא חלב שעל הכתלים שהם הכלאים. על פי מה שכתוב בדנינו מנינו ורבינו נרו יאיר נח נח נחמה שש עצות דקדושה בחינת תרי"ג עיטין דאורייתא שהם בחינת שמירת הברית. אוי כי כליות היא עצמות והכליות הם כלי ההולדה שהם מקבלים וטיפול מן המוח ונתבשל בתוך הכליות דהיינו שהם מקבלים טיפול מן המוח ומולידים ונחושים ומועצים בהכליות ועל כן עצות דקדושה היא מבחינת שמירת הברית מבחינת ימי בית זרע אמת וכנגדם יש עצמות הנחש שבהפך מזה בחינת פגם הברית ניאוף בחינת נחש בא על חוה והטה בה זוהמא על ידי שקיבלה עצתו עיין שם היטב במאמר ואלה משפטים המדבר מאמינה וסימן ז' ב'. וזה בחינת איסור חלב שהיא גם כן בחינת פגם הברית כי החלב מכסה על הכליות. שהיא גם כן בבחינת פגם הברית. זה בחינת איסור חלב שהיא גם כן בבחינת פגם הברית כי החלב מכסה על הכליות ומונע את הכליות וסותם אותם מלחשוב עצות דקדושה כמו שפירש רש"י בפסוק תהילים מ"ט דרכן כסל למו שחלב יש להם על כתליהם ומונע אותם מלהשיב להשם יתברך על כן הולכים הרשעים בדרכם רעה ואינם מייעצים עצות דקדושה להשיב להשם יתברך על ידי החלב שמכסה על כליותיהם נמצא שהחלב היא כנגד עצות דקדושה ועל ידו נתערבבים עצות דקדושה ועל ידי זה הולכים חס ושלום בדרך לא טוב שהולכים בעצות הנחש הנ"ל שהם בהיפך מעצות דקדושה שנעשה על ידי החלב שמונע עצות דקדושה שנתערבבים ונתבטלין העצות דקדושה ואז נעשה מהם כסילות שהם עצות הנחש כנ"ל שהם בחינת פגם הברית ועל כן היא אסור באכילה ועל כן קוראים לפעמים הכליות כסלים על שם כסילות שנעשה בהם על ידי החלב הנ"ל. כי על פי הרוב במקום שנכתבו הכליות אצל החלב נקראים כסלים כמו שכתוב ויקרא ג' את החלב אשר על הכתלים וכו' כי על ידי חלב נעשה מבחינת כסילות כנ"ל בבחינת זה דרכן כסל למו כנ"ל זה בחינת איוב ט"ו כ"ז כי כיסה פניו בחלבו פנים זה בחינת שמירת הברית שעל ידו עיקר הפנים בחינת אף נקיים כפי דברי רבינו כמה פעמים נח נח נחמון והפנים נתכסה ונפגם על ידי החלב כנ"ל. אוי נא נח נח ונחמן יומן נח ונחמן יומן נא נא נח.